Munywani wangye ori aha TV West nakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Ahindugire. Ndi Betty Komujuni kandi eizooba ry'eriizooba niinyenda kutwara omugisha kukwakiira n'okukutabaarisa ebi waaba orimu byona n'ebya wiikendi kandi ku waakuba waatwegaitaho omurundi gw'okubanza ka nkugambireho kakye aha puroguraamu egi. Neeba eriho buri wiikendi eizooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe kandi aha puroguraamu aha nituba nitutaayayisa abantu baine emboozi etari emwe n'emwe. Nambwenu eriizooba naataayaaya omuri Nyaruzinga, omuri Kataho, omuri Mutara kandi disiturikiti n'eya Mitooma. Naataayaayira omuntu owaakozire emirimo y'obusirikare, owaakozire emirimo y'obukungu. Omuntu ogwo akabaho omusirikare wa Prisons obu yaabaire ekiri Ankole disiturikiti. Abantu abarikumanya Ankole disiturikiti ni bakye, ekyo nikiba nikimanyisa ngu n'abaakuraho kakye. So akakora obukungu, akakora obusirikare bwa Prisons omuri Ankole disiturikiti, yaakora obukungu, yaakora obw'omuruka, yaakora obwa gomborora, n'obwire bwagira nibuhika yaahuumuriraho. So obwa hati niwe naataayaayisa, omuntu ogu naayetwa omugurusi owaakubariho Alfred, naija kuba naatugambira bingi eby'amagara gye, ebi arabiremu n'ebi areebire kandi naitwe twaba nitumureeba tituragume nk'oku twaba turi. Reka mwakiire. Naakushemererwa omugurusi aha puroguraamu. Naanye naakwakiira. Hariho abagurusi, hariho abantu bakuru abarikukunda ngu babeete omugurusi nainga babeete muzeeyi. Iwe nookunda kigambo ki? Eka yangye neenyeta omugurusi. Ee bambi? Okay, mbwenu naanye naashemererwa okukweta omugurusi. So, omugurusi nitwenda kukumanya gye. Okazaarwa ryari, owaanyu ni nkahi, n'abazaire baawe nabo ni baahi? Nkazaarwa ebiro 21 okwezi kwa mushanju 1937. Okakimanya ota? Abazaire baawe bakaba bashomire barikuhandiika, Bakaba batashomire. mukaza omu nteebereza y'obwire, okakimanya ota ngu Bakaba nibo? batashomire, kwonka omu bunaku bwabo bakaba ku baabaire bazaara abaana babahandiikisa aha magomborora. Okay. So okazaarwa bakakuhandiikisa nikwo waagizire kumanya obu waazaarwa? Ee. Hati tukaba egomborora eyo tukaba tutakagizire kabiri eka eri Kitagata nindeeba naazarirwa omu gomborora ya Kitagata. Ku baakigambire naija naazayo naagizire emyaka mikuru twashwijuma omu bitabo naashanga nibyo biro ebi naazaariirwe. Ebiro 21 eby'Okwamushanju, 1937. Yeah. Okay. Abazaire baawe bakaba bari baahi? Abazaire bangye ni Kateesigwa, Burasiyo Kateesigwa. Reero maama akaba ari Verna Bazaire. Okay. Ah, omuka okaba ori omwana wa kangahi? Nkaba ndi omwana wa kashatu. Aha baana bangahi? Aha baana ikumi, aboojo ahabw'okuba aboojo tukaba turi aboojo bakaba bari mukaaga, abaishiki bari bashatu, ekikumanyisa mwenda. Abaana mwenda. Ee. So mukaba muri abaana mwenda nikwo mwakuzire. Eiziina ryawe nimpurira ngu ni Owakubarwa. Eki, eki, nooteekateeka ekyareeteire baakweta Owakubarwaho niki? Mbwenu taata akaba aine obucuukucuuku bw'okusheruza munonga. Noshusha oti nawe akaba azairwe n'omurumuna bari babiri bataine bandi bantu kworeka bakaba bainemu abaishiki. Mbwenu noshusha oti akareeba oruganda rurukye rw'aboojo yaagira ati owaakuba ariho obundi akaija ningira nikyo yaabaire naateekateeka yaagira ati owaakuba ariho obundi akaija areeba ebindi tinkukimanya. Mbwenu niiwe omwojo w'okubanza? Aa. Ori omwojo wa Wa kashatu. Ii! Akazaara omwojo yaataho ondiijo yaataho iwe. Akazaara omwishiki yaazaara omwojo ariho nibamweta James Kampikaho nikwo kuntaho. Okay. Alright, so eka yanyu eka eri ka ya muringo ki? Mukaba muri abariisa, muri abahingi, muri abanyadiini, muri abanyamyoga, mukaba muri bantu ba Mbwenu muringo eka ki? yaitu eka eri enyoro munonga, eka eri empingi nibahinga okuhinga oku okw'obufuka bakaba bari abooro rumpempe. Mazima? Ee. Abooro? Ee. Mukaba nimuraara muta? Tukaba twine enju bakaba bagyombeka ya rawunda ey'okusimba emiganda. Bakeetooroora reero bakagiimutsya. Bakata enyomyo ahagati. Otyo. Bagira ngu baruka orukanga. Okay. Oru beeta orukanga, reero hariya enyomyo bagitaho bakaba nibaketa akatungu, akatungu bataho nk'akagata bagitaho. Okay. Reero mbwenu batsimba emiganda yayetoroora. Reero reero egyo ei naakugambire orukanga, baganda nabwo bacumisiremu emiganda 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 bazingire nk'engata. Reero hati bainika egyo ei baabaire batsimbire, bareeta eriya nayo ey'ahaiguru, baguma bagukoma n'ogundi, bagukoma n'ogundi, bagukoma n'ogundi. So ahansi hakaba hatariho eitaka? Byona bikaba rikaba riri eitaka barimire ekibanja. Aa nimanyisa omu omu edirisa na kibiri. Hakaba hatariho eitaka bikaba biri ebinyaatsi. Ebinyaatsi kuruga ahaiguru kuta kuruga ahansi. Ahaiguru bateera obunyaatsi. Mbwenu mbwenu amaju agu barikweta ag'ekifuuha. Eh, aha. Ekifuuha. So mukaba muraara omu maju ganyu g'ebifuuha. Kwonka obwire obwe ningira nibwo gaabaire gariho. Hakaba hariho omuntu owaaba aine enju eyaabaire eri different? Aa, kasha baingi bakaba ngarugahi. Mukaba nimuraaramu n'embuzi zaanyu. Ii! Mukaba mwine n'embuzi? Ii, embuzi nk'eitaano bazisibikamu. Kwonka shi ahabw'enki baabaire batagira akafuuha akandi nk'aha rubaju bakatamu Bakaba embuzi? bataine enyamaishwa. Enyamaishwa zikaba ziri nyingi omu bunaku obwo. Ii! Nambwenu ogwe taata akaba ayombekire ayombekire nk'aha enju, na murumuna agyombekire reero orugo baruhikize aha, baruzitira rukoma aha, rukoma aha nju eriya, mbwenu baza omu omu Nk'oku orikureeba nibagira ebishengye by'enju. So bakaba bataaha buri izooba batiiniriire enyamaishwa ku. Ente bazitaasya omu rugo omu rugo omwe. Mukaba mwine n'ente? Ente ishatu. Okay. Then embuzi muzita omu. Omu nju bazitamu Ezo bazitungira. zo zaaba nkye zaabaasa zaahika haihi n'omuntu, ezo muzitaasya omu nju. Zitaasya omu nju. Reero hati. Ozigiriramu enkondo, otamu naiwe ebikondo ebihango, oteera ekitanda aha mutwe gwazo. Aha mutwe gw'embuzi. Otemba otaho amadaara otemba oteho obunyaatsi obwariraho, oguma noraara okwo ori ahaiguru. Kwonka noshusha ekitanda ekyo kikaba kiba kiri comfortable. Kikaba kiba ki. Kashi notema ebiti nimukiruka gye n'ebireere. Kikaba kiba kiri ekintu kirungi buzima. Mutamu n'ebikubakinya ngu otiije kuhirima. Kwonka shi aha mutwe ahagati y'ekiro nk'embuzi ku yaakusharaho kwimukamu terikuteera. Noona ogikira munonga kugira ngu n'obu ekwemerera terikubaasa kukuhika. Terikubaasa kuhikayo. Mukaba muraara omu kanono. Kandi ehurira eshemereirwe. Aha bahemba omuriro haihi aho kuhemba omuriro ogwa nyineeka mukashutama omu koota. Bagujumbika baaza kunanka bagwiha. Kwonka obwire obwe kikaba kibaho kita kugira ngu abantu bakaba nibabyama ahansi baazire obunyaatsi, enju n'ey'ebinyaatsi, buri kimwe kyona bagaruka bata omuriro ahagati y'enju boota kwonka babura kusya. Bakaba bagyezaho okwerinda ahi baabaire bata amahega obunyaatsi bukaba butahikaho. Nabwo naatamu nk'empimbi z'okukingira obunyaatsi ngu butagira buta, butahikaho mbwenu gube omwanya gw'eitaka ryonka ah'okuhemba ataho n'amahega ezi barikweta empikye bazihigira ez'okuguma nibateekaho. Okay, obwire obwe bikaba bitari nk'ebiro ebi ebi turikuhurira manya ngu omwana yaagira kando manya enju yoona yaasya. Akahika n'omugyenyi. Kureka Maama Kinzaara akaba aine orumuri baka obukyekye bakaba nibabweta obukyekye reero ashumikaho yaaza yaaza kumurika kuhweza aruta omu mahega rwakaho reero agira naamurika ahakuza akirugayo ruragaruka ruraza. Mugume omu kairima kaanyu. Omuriro ogu kandi maama aguhemba n'omuriro gw'amaani. Okay. So mbwenu omu life egyo waija waaza omu ishomero waakitwaza ota? Hati mbanza mba omurezi w'omwana wa murumuna wa tatento bamweta Babimpa Katorobona hati akiriho kandi n'omubiiki. Hati nyowe mba nyine emyaka etaano bamumpa guma nimukiikira haza ka ari muhango nandema nimutuura ahansi kuhitsya obu nakura nawe tutyo ntyo nimuzaanisa nawe kwonka nandema nimukiikira kuhitsya obu twakiza emyaka mwenda. Emyaka mwenda ku yaahwa naatandika kuriisa kuriya nkazaarwa ahari Nyendo kuriya twafurukayo twija twaza hariya taata yaafurukayo. Mbwenu hati naija naija n'embuzi za tatento n'ezi embuzi zikuhika 15 naguma ninziriisa. Obu omu myaka natandika emyaka 9 kuriisa. Nariisa. Naguma ndiisize n'abataahi bangye nitutoora oku reero tuza omu nshozi okwe hariyo ebi beeta ebikongoro bikushusha nk'enzigye kwonka ebyo tokubimanya nk'ebiharira. Tukubiita tukusiiba okwe. Mubyita mubirya, mubyita mubikoza ki? Tubirya. Obwo njwire oruhu orutubagira aha mbuzi. Otyo. Barubamba. Reero bakiheeza kurubamba baija rwayoma reero bagaruka basharamu turiya otubamba otu baabaire nibarubamba reero barutaho orukandagye runyuuka runoga orutamu omugohe niwe oba noojwara Bityo. okaba otaine kindi ky'okujwara. So nikimanyisa ngu naha bitanda hariya okoyenagaho kwonka otyo nk'oku ori. Oza aha bunyaatsi mbwenu obundi hakabaho ebi baabaire nibeeta nk'ebijorokoma. Ebyo n'ebiki? Bikaba biri nk'ebitumba bimerera nk'oku haza bikaba bigira Ebizirakoma. Ebizirakoma. Mbwenu bakisharaho nooba ekigogo kihango bakishara bakiboneza bakyoboora mbwenu muba nibyo mukweyarira kuriya ahaiguru aho. Ii! Reero abaishiki bo nyinabo akeezire kurira enkindi ei baabaire nibeeta enkindi ei empu baziteeraine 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 niyo nyoko yaabaire ayezirika akiheza kugyezirika akiha abaishiki be bagyeshweka. Ekaba eri mpango munonga shi y'okugira ngu. Ekintu eky'okwezirika kikakwetoroora. Kugira ngu beitu shi yaaheza kuheereza abaana be eki yaabajwaire bakeeshweka, waayeshweka ki? Bakaba nabo baine bakaba bagire hakaba hariho eki baabaire nibeeta ebitooma, bakomaga ekitooma bazaho bakishuushuura bakukimanya kukishuushuura bakishuushuura bakishuushuura nakyo bakihondahonda kinoga nabyo nibyo beeshweka. Baija baatandika kubwenu obu oburangizi obu turangize omu biro So omurundi gw'okubanza omu magara gaawe obu obyama omu shuuka na burangiti bukaba buri ryari? Ni n'emyaka n'emyaka egyo ei naabaire nindiisa y'emyaka ikumi ikumi na 13 mbwenu. Aha myaka 13 niho obyama omu shuuka na burangiti? Beitu eshuuka zikaba zirahi? Nakutungira nk'akarangiti tinkumanya taata nahi yaabaire naabwiha oturangiti tutwinemu nk'otwino nk'otukuubo okeeshweka kandi eshuuka reeba eshuuka kandi zibyamireho nyimwabazyo. Hati kaburangiti ako kwohurira nikatagata gye kari. Hati iwe omuriro hati nigwaka obunyatsi ahi otinzire bwona obu bwokwiha buri omuriro buba buri obunyatsi burungi manya ku orikuba ogiire aha bunyatsi bwona obugiire tihariho ekyabaire nikikuzibira. Mazima oba n'obwire bw'embeho oba n'obwe. Itwe tukaba tutaine mbeho ohiita. Mazima okay. So waija waza omu ishomero wahenderera hi? Hati ku mpeza eby'okuriisa ku mba ndiisize, omutsigazi bakamweta Kanyukuri aherize kufa ari aha. Mbwenu hakaba haizire abakweta abahonda abateera amabaare. Bagaba bakwatsire orushozi hariya nibarweta Mbare barikutimba amabaare reero bagatwara aha iziba aha maizi bagacencura bagaihamu tiini amabaare gakwengyengyeta. Mbwenu okwo antwarayo tugyenda tuza kupakasa. Tukaba tugira ekaraaya obwo zikaba ziri ekaraaya abo abu baizire nazo. Mutaho eitaka oryokora oriturundura nk'oku. Ahi baabaire nibacencura tukaba twineyo abashaija babiri, ondiijo bakaba nibamweta Kabugingo, ondiijo nibamweta Mukundante, reero abo nabo baine ekaraaya. Baguma hati bashukaho amaizi omuri omu maizi agakugyenda mushukamu eitaka reero mbwenu baguma bo nibahungura eitaka ryo nirirugamu haguma gari nk'ecencura. Reero bakiheza baaheza kugagira bakaba bagaha abahonda abo bagatwara baza kugaguza. Mbwenu okwo naakorayo ameezi 8. Omu bahonda? Omu bahonda. Ndikutwara eitaka reero ku twarugaho baatayo abandi bo barishomba naitwe twaguma twine ebitiiho oguma nooshukira abo abakucencura amaizi. Reero ogwo aguma naagira ati Obwe nooshukaho bakushashura bata? eitaka. Shiringi 5. Shiringi 5. Nambwenu sente naazitsigwaho ezifumwire ezaabaire zifumwire ziri hariya aho. Hariho obwambeeta obuhafu. Nitwija kuzireeba. Noija kuzireeba obufumwire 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 na ka akaitano na ka akafumwire na sente abiri nambwenu ziine nibakushashura. Nazireeta nkakorayo shiringi 15 nazireeta naziha maama yazibiika. Hati kumba ndiyo kumba ndiyo nitupakasa ow'omuri Kaija bakaba nibakyeberera omushoro ab'emyaka 16 babara n'amaino, amaino oku garaba gari 16 bakwaitse omushoro batutwara. Obwe obwe yaabaire egombora eyakabiri etakiri Kitagata tuzaho aha gombora tugyenda ekikunga abatsigazi twena tusiibayo nibatukyebera naanye nguhika. Hati turugayo omwabazyo nitukondooza. Kumba niturugayo ndi omu muhanda nitugaaniira mbabuuza bataahi bangye, bishi omushoro ku orikuguha otunga ki? Abatsigazi bataahi bangye bagira ngu manya ku orikuha nkaba twine omutsigazi akaba naaruga oku bakaba nibamweta Rwakatirga akaba naaruga Nyakizinga ondiijo bakaba nibamweta Rutashunukwa tukaba twine aha Rwabateera nikwo twaba nituruga kukyeberwa omushoro. Nk'okutunga ebara yaawe nooba omushaija mbwenu ey'okutoora nibaguma nibakubuuza ebara y'omushoro tibarikukukwata nikyo kyonka mbwenu twija. Ku tuhika omuka nshanga omugurusi taata ogwe Katesigwa yaaheza kutaha amaarwa aineho omushaija Ruhooga, aineho omushaija Ntunduguru, aineho omushaija Mushakamba, aineho Katahweire, Zaveriyo Katahweire akaba atandikire akashomero aha kereziya ka church school. Angira ati beitu hati obu waaza kuha omushoro nti ati oije okaza kutandika eishomero nkakushomesa. Manya obwe ndi omu myaka 16 ninza omuri 17. Obwe nibwe nakugira ngu nkaba 55 ndi omu kyakabiri nkiheza ndi omu 56 ndi omu kyakashatu, 57 Oza omu kyakana. Omu kyakana. Mpeza Hati St Noah eka eine ebibiina bingahi? Obwe ekaba eine ebibiina bina. Okay. So waheza? Naheza nabihereza aho. Nakwata omuhanda. Natandika naza Ibare. Okay. Kitabi. Ku nabaire nashoma naheza ninza kuheza taamu baza kunta aha mugigi reero mbona ku ediini obwe bakaba nibamanya ediini bashagama oshusha ediini egi yaabo mbwenu baza omuri tukaba turi abaporotesitanti. Okay. Mbwenu benda kunta aha mugigi kuriya. Hati omugigi gukaba guri ogw'abakaturiki? Ogw'abakaturiki Kitabi. Okay. Ngira nti nga ahabw'okuba owaitu tibakunyikirizamu omuri ekyo. Headmaster bakaba bamweta Kabateera Daniel ati mbwenu tintiine waaza kutaaha tinkikwikiriza omu ishomero ryangye. Kare nkwata omuhanda ndugayo. Ku mpika Kitagata, nshangayo mukuru wangye ou naagambira James Kampikaho. Akaba naabaziire ekyaro akaba naamanya headmaster wa Kitagata bakaba bamweta Beshobeza. Akaba naaruga Igaro okwe naaruga okwe amuhandiikira akabara akamutwara nkamushangamu atakashomire ateeka Okay. ekibiina aho. So Obuntu otandika obu naabaire nkomire mbutsigira mukuru wangye hariya nza aha ishomero nshoma. Oza Kitagata? Oza omu kyakataano? Omu kyakataano nshoma. Kwonka nindugayo nintemba orushozi orw'okureeba oru kuruga Kitagata kwija kurengyera okaza omu kasheeshe shaaha 12 naagarukire naatembire. Kandi tukaba twine engyenda kandi obwo nintiina enyamaishwa. Obwo enyamaishwa zikaba zitakakyendeire? Zikaba zikirimu. Okay. Kwonka naagira etaaho egi y'ebishansha, nguma nimbikoma nti nimbigira eby'okuteera ekime. Okaba okikora ota? Hati okaba okora nk'oku orikwenda kureka nk'ekirago, reero okikoma emigoye omu mbaju. Hati oguma nookomera oku, endiijo nookomera omu maraka, reero ahansi obushara gye. Biri ebishansha? Kugira niteera ekime. Hati ogyenda omu bishansha byawe bigyenda nibiteera orume, okihika kuriya obibiika. Kandi omwazyo nyija mbiihaho mbisa aha mutwe aha mabega mbireeta. So niiwe wenka owaabaire aba ajwaire ebishansha nainga ekaba eri common practice? Niinye nyenka. Kandi niinye naabaire ntwara omuhanda ogwo nyenka ntaine bandi. Hati shi abantu bakaba batakuteekateekaho? Za Muhito, abamwe nibaruga za Kasaana, abamwe nibaruga za Bukongoro. Okaba otakutiinisa waareetwa aho ojwaire ebishansha abantu. Kano nobisiya ow'eishomero. Mankambi ku nahika omuhanda kuriya ahansi Muhito mbibiika. Kwija nkabiihaho kandi omwabazyo nkabireeta. Okay. Nkabitaaha ahi nkwija kubijwara. Mm. Wakimanya? Mm. Eh, nikwo nabiire mbigira. Tikugira ngu bikaba biri ekiragiro. Okay. Niinye nabiire mbigira. Okay. So Nashoma ekya washoma ekyakataano Eh, kyahwa. eh, 58 nakiheeza, Mm. 59 naaza omu kyamukaaga naakiherezayo. Okushoma kwangye kwakoma aho. N'egishaaha? N'egishaaha. Tokagarukaga mu Ah, ah. class? Toine ahi waagizire ngu kanze kushoma Ah, oba ah. ka certificate Ah, ah. oba ki? Ku naija Mm. naashaba obushomesa omu kyakye school. Obwire obwo ekika nikiikirizibwa? Eh, na- na- eh, nabwe aha ke- eh, kyakye school etari government Nyakizinga. Mm. Bampa obushomesa naabushomesayo eh, nkaaga na gumwe bampindura banza kuntwarira nti nga kasha nkome eki kantiine eky'okukoba iwe omuntu tingira eky'okutwara amakuru nshutama. Ku nshiza aha nshoberwa eky'okukora nk'omuntu owa yaakwata otusente. Aa nkaba nyine murumuna wangye akaheza kufa akafurukire Nyabushozi okwe kwonka nkimwine aha. We akaba yaakozire Jinja omu fakitori y'emyenda ariyo naakora arugayo. Mbwenu antebeza story ya Jinja. Ku antebeza ngira nti ka ngyende Jinja. Kwonka aha hatariho ou ndikumanya. Okay. Yaarugireyo nainga We akiriyo? yaarugire yarya. Okay. Haza we akaba aine akagaari akaba ari murumuna wangye. Nkwata akagaari ke nkavuga. Ku mpika Kitagata hakaba hariyo murumuna wangye nkamutsigira. Ku mba ndiho ndeeba ogwo n'omushaija bakaba bamweta Turwomwe akaba naaruga Igara Kiizooba okwe Rwentuuha okwe. Agaba hariho aine akamotoka ambuuza ati ish mwana we nooza hi? Nti ni ka ninza Mbarara. Ati nooza kukora ki? Ati nooza kushoma? Nti ngaaha ninzayo kwonka ninza kureeba hanyine abanyabuzaare. Anta omu motoka. Akaba aine emotoka we? Ee aine akamotoka ka kaaha antwara. Ku ahika Rwentuuha aganiireho n'abantu abashaija bataahi be. Akaba aine omwana Mbarara high school ngu barwaire obusheru bamugambira ati kangume nze kureeba omwana. Mbwenu andekamu. Antwara ampitsya Mbarara, antsya omu tawuni, ku antsya omu tawuni nabwo kuhinduka kugaruka aha ishomero. Hati nshoberwa Mbarara kandi nabwo emotoka zitakakanyire, harimu ebaasi erikugyenda Kampala, kwonka obwe hatakagizire abashuma abokubuza abantu obusingye, bariyo hakaba hariho omushaho w'omunyarwanda nayeterera amaziina nayegye neeza Kabogore manya netoora nkahi manya egi neeza Masaka. Ntemba omu baasi shaaha itaano. Kwonka transport okaba ogiine? Ee, nkaba nyine shiringi ataano. Ataano nambwenu kuri ntemba emotoka. Hati eki nkora, nshangamu omutsigazi akaba naaruga Kabiro okwo nawe Mayanga, ngu akaba naashanga mukuru we akaba ari omuporiisi Nshambya. Tuguma nitugaaniira turaara tubyami aho tugiramu n'abandi. Muraara Masaka? Ee, shaaha 11 ngu baasi ntembamu. Tutemba. Obwire obwo ebaasi ekaba etakutambura kiro? Ekaba etakutambura kiro. So ahi bwabaire bwirira yaaba yaahika muraara aho? Ah'okuraara. Okay. Ntemba. Wuuh! Shaaha nza kuteera itaano turi Kampala. Kashi Kampala wahurira ka ningi Kampala iwe waaba otakumanya na Mbarara mbwenu Kampala no eka etari ah nshanga nabo baaba barikweta emotoka Jinja nanka egi kashi Jinja ka niyo naaniinyenda. Kandi okushoma obwo nkaba niimanya kushoma. Ekihandiikirwe Orunyankore nkaba ninkimanya. Yes. Ntembamu. Beitu shi obwo waariire orya ki obaho ota? Aa tukaraara kwe tinaafayo kandi nkaba ndi nk'oigutse okugyenda esafari egyo erikwerarikiriza tokugira njara. Wuuh shaaha ku zaabaire ziteire 11 Jinja naashoberwa ngira Waarugiramu Jinja? Ee naarugiramu Jinja ngira akashanduukye kangye k'ekiti ngiramu akarangiti nshoberwa eky'okukora. Hati hakaba hariho akatare, akatare nk'obu omu kwombeka Mbarara, ndeeba abantu nibataahamu ngira ngu n'ekyoma nibabaasa kuzayo bankome, nshoberwa ngira akashanduukye kangye kwonka abakutaahamu kandi nibashohora kasha ekyoma bakaba bataine Kandi nibashora. Naanye ngyenda mpora mpora ku ndikukyengakyenga barukire ebintu mbaguza. Ngu naanye nyebeisamu nk'orikwenda kuguramu ebintu nanyebeisa nyetamu nk'ebihagi. Mbwenu ku mba nshobeirwe mpurira omutsigazi naaruga hariya akaheza kufa anteera aha ibega bakaba bamweta Kakuru we akaba naakora omu irwariro ati Alfred waija ota? Haya baaba! Eh? Ori omuntu oshobeirwe. Mazima. Omuntu kuteera eibega. Mazima. Wa. Nti nti oku naija nikwo kundeeba. Antwara ntahari angurira chai. Ati amandazi nshitamwe. Aho tinaba omukama tinanywa kandi enjara tina ey'okugamba tinagibinga. Ati kwonka tinyine kukuraaza nindaara omu nanye mpora mpora. Ati mbwenu shi nkute? Nawe ashoberwa aronda eky'okukora kandi akora omu Wesha akanaraara aha street? Eh? Aka ahi yabaire naraara akatakufikisingaho mukararaho hamwe aho? Nawe nosha otakanaraara atyo mpora mpora nk'oku okubimanya ebya by'etawuni. Kwonka mbwenu angira ati mbwenu ninja kukutungira ati kwonka ni akari omushaija igambire akanaraga furumaho. Nakora nyanja. Antwara mpora mpora mushampiseyo omwabazi rugwira. Nshanga tariyo, nshanga ainemu akaana. Nshanga bagiire kukora. Nzaho ngumaho n'akaana ako obwire kumaze shayina aija. Eh, ati wakora oija ota? Nawe mugamba ati kurusha emirimo eriyo. Ati emirimo kuntu okugibwera ati kandi eriyo n'ey'okugura. Eh, ekituga kyatandikire obwire obu? Eh. Ii. Ekituga ogire n'ekya hati bwonka shi? Nikwo naninteekateeka. Eh? Ebituga bitaahaho. Bitaahaho. Bakugira ngu emirimo eriho n'ey'okugura. N'ey'okugura. Kandi toine sente. Ninga okwo okizisigaire. Shiringi 5 ngaba nakozesa 25 nyine 25 nkiri omukama. Nzikiriza nzikwasa ogwo igambire nzimuha entobo ziine. Hati tinazayo okwezi kwa kabiri bikaba bitari ebiro 9 ndonda eky'okukora kibura. Kashi ezo sente zikaba zitakubaasa kukugurira omurimo? Kashi omurimo noogukora bakaba bagira emyanya y'okuhandiikiraho bakuza kukora nk'oku okura nibahandiika aba. Nze nshoberwa nguma ningyendagyendamu nimbugana bagyenzi bangye tuganiira mpora mpora. Kumba ndiyo nyekiro omutsigazi akaba naraga Mitooma bamweta Kabwitondo. Tugaba twamanyire ati nyowe nindekura omurimo nyowe nintaaha. Ati mbwenu ku nogira ngu oine nanka ati nanye ninkutwarayo. Esente zingahi? Ati tariki omuri 200. Esente zikantaziine. Kwonka mbwenu eshiringi mugaba nyineho shiringi eza 25. Kwonka ziine oriya. Mbwenu nti mbwenu nti nti mbwenu ndeeba omutsigazi bakaba bamweta Joseph nawe akaba naruga ampe shiringi 3000. Shiringi 3 nzigaitaho. Ziba tizaba aha tizaba Zaba 55. Ahari 25. Eha. Ogwo igambeni anteeraho ziri zasigara mugambira ezi zasigara. Ntakagiireyo kusherura omurimo antware. Ampikayo kumpikayo akamuganda bamweta Rukwago. Joseph Rukwago w'omuganda. Ati ati okushika obu warita kanasha omwana w'eishomero nti nti ndi omwana w'eishomero. Ati mbwenu shi ebi tukwenda iwe nobibaasa? Nti byashikaari. Ati bigambe n'ogwo owakureeta. Owandeeta aza agamba ati nibusente sente. Mbwenu sente zingahi? Ati 200. Kashi 200 naziihahi? Kwonka ngaba 100 nazigizire nta? Nazibiikireyo. Kantende ati mbwenu iwe oine zingahi? Ogwo omuganda yayegambisa n'amaani. Nti kantaziine. Ati mbwenu ogyende osherure 100. Ku ori otaziine otaija aha. Mpunaama. Ati irooko ogyende iwe omurimo gwakurema. Ngyenda. Mbe kunshora. Ati mbwenu shi nogaruka? Nti kandi kureba ku ndaronda ebya warantiizire byandema. Kare ngyenda. Ntakuhimbika hene ogwo omwojo omugamba nawe nti esente nziine. Mbwenu omwanya ogaruke ondeete. Ahabw'okuba nayanga kugira ngu nziine kandi obundi akandeebamu ku oine esente. Ati ebyo nti ati kare omwabazyo kuba omwabazyo shaaha 11 mbaza mbiruka hari mushangaho. Nzikwasa obwire tumukwasa. Ati nkya bakaba baza kuhandiika ebiro 26 by'okwezi okwe mukasheeshe. Bakuhandiika. Kandi wareeba azitware. Ati iroko ati omukasheeshe okyere bakaba babeeta omu yard ahi nibahandiikira omu town council nk'okwo omu maofiisi ati okyere. Ati kandi k'okukyererwa nikukurema. Mbwenu nkagwijegyera. Reero omuganda akaza eri haihi. Reero akanshoberwa eky'okukora ndaara nentundami aho. Ahi naabaire omushaija ogwe omukazi nyimuka nkiro nshuuma nshanga orunyerere nirwiha nk'oku nk'akagoye kuhika aha naanye nduzamu. Ogwo ogwo Rukwago ogwo omuganda akaba aine mukama we nawe nibamweta Kabiibu nawe w'omuganda. Baija baza hariya bareeba turabaganiira baija. Hati bateera obu bateera aha ibega aha ekikumanyisa ngu ogwo niwe yaagira ati obeihamu bakusindika ngu orugemu oze hariya. Reero baza omu runyerere baguma babarabuhurira baguma nibateeraho ekikumanyisa ngu abo n'abagizire bata? N'abaine eki bahaireyo. Ndabampika bati panturuka amasiima. Oze aha rubaju. Aha kutuheeza abandi babakunkumara bati ngu abu twaha emirimo ija tukuha omurimo bantware bampa butusi bampa foroko bampa efuka aha kinombe emotoka ezi ezikushomba ebisasiro nozireeba ezikushomba ebisasiro haza zabaire nizibisuka emotoka zireeta zishukaho reero n'ezeitaka zireeta reero abo banjara ebikumbu byenanka ebya kasasiro reero eitaka ekishukaho naimwe muguma nimusindika eitaka nimubishangira bampa ogwe. Hati ogwe ka ngu ngushashura zingahi? Shiringi 50. Okahayo shiringi 100 watunga omurimo gwa shiringi 50. Okay. Wagukora obwire burikwingana Hati ki? nakora manya mpaka okwezi kwa kabiri nakuheza naza omu kwa kashatu naza omu kwa kana naza omu kwa kataano naza omu kwa mukaaga naza omu Kwonka kwa mushanju bashashura? omushanju naza omu kwa munaana okwezi ku kwabaire kwa abiri na mukaaga murundika hari bazikuteera omu bahaasa bakaba batazikukwasa bazita omu bahaasa bakwasa ebahaasa ozishangamu. Hati okwezi kwa 12 bikaba biri ebiro 23 omukuru wangye akaba yampandiikire akaba niwe yaabaire omwanya ogwo akagushaba nk'amariisizo ahu yaabaire omwami nawe yaabaire ow'omuruka agushaba bagumuheereza kikaba kiri ekikanda ekishaka ahu enyamaishwa ziri omwe enkyende ziijwire ahaifo. Hati mbasigire natandikaho nyine maama ogwe niwe yaabaire obwe ntakashweire niwe yaabaire arimu kwonka omuriro nigwija nigwosya omuriro hati eshamba baaba bariisa nagishabire naaza mbaza kuginyaka ahabw'okuba tekiine okugikoreramu ntagwejegyera omurimo naanye ngurekura ntemba emotoka 23 nza nyetuura aha. N'esente zaawe zoona? Nyize na rushanju. Rushanju zikaba ziri esente nyingi. Osha omuntu orikutunga omushaara gwa shiringi 50 Shiringi hati 5. 107 tokureba ngu niziba Ku ziri nakira esente nambwenu nyingi? nagura enyana ente ekaba nehaka ei najugira omukazi ogwo. Nyiza nza nshanga omukekuru arimu naharagatana wenka ndonda eky'okukora kibura. Kumba ndi aho ndi aho nshobeirwe eky'okukora haija omutsigazi akaba ari aho w'omuhima bakaba bamweta Kikoona nambwenu akafurukira Kazo. Akaba we ari omuserukare Kyamugorani. Ati beitu Kyamugorani hariyo omuserukare bamubingire ati harimu omwanya ati mbwenu tinkumanya oku wakubaasa kugutunga. Ndaara ntagweshegyeire ashanga nitugyesa nyowe n'omukaikuru tugaaniira bingi aha hakaba hariho obugyenyi tuzayo tuzina dansi nkiro omu kasheeshe butakabire emotoka hakaba hariho emotoka ei bambeeta ey'eryabo akabaasi k'eryabo kakuruga Rukungiri kakaraba kaija kaza Mbarara. Akabaasi nkatemba ngambira mukuru wangye mbwenu shi kabanya ngu hariyo omurimo ngire nta? Hakaba hariho omushaija bakaba bamweta Ntambirwa bakaba bamweta bambe bakaba bamweta owagomborora akaba arugire Kabira Oramutangye bamugarura akamukuzi kubara ebitabo haza akaba ari owagomborora haza akaba yabaire munywani we nk'ow'omuruka ampandiikira akabara ati ogyende okahe Ramutangye Kamukuzi ntemba baasi nyana nyetuuramu Mbarara mbuuza ofiisi ya Ramutangye baginyoreka nkamuha azaho akashoma akareeba reero akaba nayenda kumpa obuserukare bwagomborora kwonka bwe nkaba ninkishoma ntakabwenzire ati kasi kandi agiye kubuka kandi omurimo gw'okushaba reero akaba namanya kusha nk'okutontomamu ati kandi omurimo gw'okushaba ogu niguuha ande batyo ahandiika akabara akankwasa nkatwara ati okatwara Kyamugorani hakaba hariho omushaija bamweta William Rwabazaire Kifugyera nkwata akaana ngyenda nyetuuramu omuserukare anyigurira aha geeti. Mbuuza ofiisi yaginyoreka ntaahamu ngimukwasa agikomora azamu ashoma agireeba ku aheza kushoma agaruka yahandiika akabara ati ogyende oze omu irwariro Mbarara omu irwariro Mbarara hospital ati bakukyebere bakore byona niwe orikwija kutunga ekirarugyeyo. Nkwata omuhanda ngyenda nyetuura aha irwariro ndabwe mbuuze ofiisi takagize nabo kutu nombuga n'omuhanda kandi abashuma bakaba bariho. Nzaho ngimuha agyakiira ashoma ku aheza kugishoma ati zaayo bakupima aha bampima batamu ebyoma bagira bampima na fuuti fuuti 5 n'inci 8 bityo baheza agaruka ahandiika ebaruha agyohereza Rwabazaire ogwo Kifugyera. Kifugyera ajya ashoma ati iroko ata ebiro 26 kakuri okwezi kwa kashatu ati ebiro 26 ogaruka atukuha omurimo. Nkwata omuhanda nza ebiro nguma nimbibara byangakwo kubihika nkwata omuhanda gyenda nyeturayo bankwasa uniform y'obuserukare. Batakutrainingire? Kurekire baginkwasa bagira bampa kuguma ninza aha Central hariya haihi n'irwariro omu kihome kya Central hariya nanka kuguma ninshoma kushoma okwezi kwona nkasheeshe ninzayo. Noshoma obusirikare? Shoma obusirikare parade biha nk'oku okubimanya salute bityo nk'oku okubimanya. Bakaba babanza bakuha uniform obona kutandika okushoma? Mpeza abo koko nabendigayo kandi agamo So obwo obu waba oriho notraininga bakaba nibakushashura ninga obwe ninga okaba nooha school fees? Payroll hati. Mwana kandi nabaire omukozi. Nabaire omukozi. Hati nikwo tatano eshatu. Hati nkora okwezi omwaka nguheza 64 64 bambi obwo eka eri 63 64 obwo nsiga ogwo omukazi namujuga ari oweishe okwojuga ariyo futayo kugira ngu wambugane omu katare ojo rero baguma notwarayo amarwa nohuuta. Hati ogwo omukazi oriyo notugambira tukumumanya wamushangahi? Hati ogwo omukazi ogu ku nabaire ndya ntakagiire kyamugorani natandika kurora omukazi mushanga aha kanisa mbanza nza oweishe nshanga tariyo. Okwo otwire nomumanya? Kibaare. Okwo otwire nomumanya ninga hiine owamukurangiire? Murumuna wangye akaba nashoma nawe ishomero. Ati mbeire ninshoma n'omwishiki ati konka aine nk'emicwe mirungi ogwo ni murumuna wangye nti muntware. Tugyenda. Ati shi obu waba oshomire nabo hakaba hatari omwishiki? Bakaba bari abaishiki abu nabaire ninzina nabo dance nareeba ntakibenda reero dance egyo egyo nkareeta kakundura. Omugurusi okazirana n'abaishiki dance mwazina mwazina abo wareeba ngu toine n'omwe ow'okubaasa kwihamu omukazi? Nangwa bakiro babaire abakaikuru nkaanye konka nareeba ogu tinkwija kashiba ogu nkora nkugizana nawe ogiye kumureeta nagira ati mbwenu nanda kandi omwe ou ntakumanya. Mbwenu ogu nawe kwakuba aine abandi aba egi abu yabaire naazina nabo? Ekyo tinkukimumanyaho. Agyenda. So murumuna wawe akugambira? Agyenda nkanyine munywani wangye w'omushomesa bakamumweta kamutokwera akaheza kufa nawe niwe yabaire nawe ari munywani wangye tugyenda tugyenda kumwe tuza omwishe tushanga ashutami n'abashaija babiri banywa omwengye gwabo akaba ari omuruka ogwo omukazi ow'okureeba ogu Robin nanka bamweta bamukingira ogu Robin bamukingira. Ishe akaba ari omukama baine ente nomanya nada kusha nk'omuhima. Nyowe ndi pe pe pe. Mazima konka oine esente zawe shingi rushanju. Konka obwesega nguzire ente nziguzire kumpikayo ogwo ishe akaba atakumanya ambuuza ati bishika nonda kushaba akampikaho nti murumuna wangye obwo akaba nakora n'owumuruka mbwenu ogwo omushomesa amugira ati mwatwa twije kureeba Beatrice. Beatrice ni murumuna w'ogwo omukazi akaba namushomesa haza ari omweshongozi omwishiki ogwe. Nabwenu omukazi ogu nomweshongozi munonga nama kweshongora. Ati ati bari aha kanisa. Tugyenda aha kanisa tushanga bari omu kanisa. Bamunyura akazaho tugaaniira mureeba. Omureeba ota? Mureeba kwonka kari akaishiki kakye. Ndeeba sayizi nshusha nk'owanda kugigaya. Okaba nokunda abaishiki ba muringo ki? Ruhangahango omu kwonka ndeeba yaagye akandi kaaba kato akaba aine emyaka 18 manya. Nabwe niyo namushwereireho. Akiri muto mbwenu ndeeba hoona shi mukuru murumuna wangye owa muntu aze ngu hati ogu nkashoma nawe aine emicwe mirungi. Kandi ku yaakubaasa kuba omukazi ninteekateeka emicwe ei abaire aine ei mureebireho akabaasa kuba omuntu ow'okutuura nawe. Nteebe ati twije. Nsiga naagambaho nawe twikika twika mugambira ku naaba nkunkonda omukazi w'okushwera mbwenu iwe tinakureeba kwonka ninteekateeka ngu nkushwere. Aguma anyimire amaisho nawe ari omuntu w'enyima kwonka nakugira ngu bo nibeetegyereza tusiiburana ntaaha kumpika ngaruka mpandiika ebara muhandiikira. Wakayongyera kumuteekateekaho oreeba ngu sayizi neebaasa kwongyeraho. Twikirizana nyowe na murumuna wangye ahabw'okuba otaba omutego ogwe. Kandi abu naakugambira bari abadansi kandi abadansi tinkibenda nkaba nimbenda buri. Hati ahakunyiza ntandika kutumayo okugamba obugyenyi. Okagaba bikye ebi waagambire n'omwishiki waareeba ngu nawe yaikiriza? Yaikiriza. Nawe angira ati naikiriza. Ntandika. Kare tutayo okugamba obugyenyi obwo tukaba tutayo okugambira obugyenyi kushoboorora eka yaanyu. Obu twataireyo tukatayo omushaija akaba aherize kufa nibamweta Canon Sempa aherize kufa haza tugamba obugyenyi. Kare ishaija azireeba ente. Kandi nyine ente egyo nkaba nyine endiijo. Bakujugisa ente zingahi? Ente ishatu. Tukaba twine endiijo nyana tukaba tugibagaine aha za tatento. Taata akaba abagaine n'omurumuna bakaba baine ente emwe bagibaganaho yatungaho enyana emwe. Kandi na hati tukaba twinemu n'endiijo numi, taata aineyo akandi kanumi tukaguza twongyeraho esente tugura endiijo enyana ziba enyana ishatu. Nizo bancwereire. Hati mbwenu njuga. Ku mpeza kujuga, hati nikyo naagamba nikwo kushoberwa eky'okukora. Ku mba ndyanshobeirwe, nikwo ogwo omutsigazi ow'omuhima ou naagambira kunshanga omu kahiire nikwo kugyenda. Ogyenda mbariro z'aha Waagumayo oza kuriya kutunga omurimo. tinkahingiirwe, omwaka gwa 63 ngumara, nkaaga ne ataano 63, 64, nyija tuhingirwa. So mukahingirwa bwanyima y'obwire burikwingana ki oherize Omwaka gwona kujuga? katoka ku namujugira omwaka gwona omwaka 63 nkaija nkamuhigirwa 64. Agumaho akutegyereize? Antegyereize. Nangwa kumpika mbwenu tinkuma kumpika ahagati kwongyera staff twenda kuza omu kanagano kariya nyenda kusha nk'owaremwa mpandiikira mpandiikira mukuru wangye nti beitu obugyenyi kananda kubureka we na maawe. Kumba ndi aho omu kasheeshe nkaba Hati obwo okaba watungayo omushiki ondiijo mbarara? Kwonka Akanagano kakakara kakye. Kuza omu bamaraaya tutyo twabuza waramwine. Kwonka Mbwenu life yatandika kubonera mbarara. Mbarara. Tuyo ahari kamukuza aho nturunduka ntuza obwambiika aho akaineho akabaara. Otyo? Ntukookya ninza ninza kunu Wantengye. Tugambire ture. Oza Wantengye? Wantengye. Mbwenu hati nyecura mukuru wangye omu kasheeshe. Kandi omu kasheeshe agiire omu kabaasi na maawe. Ngu iwe shi waaba ota? Ngu watugambisa busha? Ngu kutugambisa obugyenyi ngu okagira ngu ekikuzibira kinkiiha? Nkaba nimpurira mukuru wangye ogwe na hati ninkimuhurira. Nti kare nti naaza kwija twaza kugira ntugumizemu n'obugyenyi. Hati omu tawuni okaba noyepangisiza? Ninga mukaba muraara omu nju? Kati amaju gakaba gatari tukuraramu. Hati Kyamugora ni hariya bakaba batari ey'amaani. So hati shi obwire bw'okuza okwo omu mabaara mukaba mubwiha hi? Kasi twinuka. Twaruga duty. Yawe yanyu yaho mukaba mutagyenda. Mazima. Twakora okuruga omu kasheeshe tukaba twimuka omu kasheeshe tukora shaaha 7 twinuka tunaaba nanka hati shaaha ezasigara tuza Mujuura uniform mugigyendamu? Kandi tuteekire ebindi kandi. Bamaraaya batutegyereize kunu kuriya twine esente. Twine amaani. Ah, hati Na n'amarwa okaba nonywaho ninga okaba ogiire kuronda bamaraya bonka? Mazima. Eh, Okay. nambwenu nabwo akaganda kunanka mbwenu okuruga enyima nkantaganywa nataka nagogo nambwenu n'obu twaba tuza aha dansi nkantaganywa nkanywa makye ahabw'okuba gakaba hatariho ag'okugura nambwenu waragi tinkugimanya nkantaganywa kandi niinywa tonto. Kwonka endongo yo okaba nogisharira kimwe? Aya bambe aya bambe. Eh? Ninza nashe noija. Ni nka byeshongoro ki ebyabaire biriho obwire obwo? Ah, hariho hariho tukaba nituzina twisiti. Nambwenu hariho eibare niryeshongora ngu kijana agasi manya munaana. Otyo. Mbwenu gakaba gari amabaare g'ekishwahiri. Otyo. Okwatiraho omwishiki? Iwe. Kasha omwishiki namukwata mpora mpora. Mbwenu nkandye ndyobe ki? Omwishiki ou nkwenda kuzina nawe tinkushutama nawe. Otyo. Ahabw'okuba niinyanga ngu we akariitiro kabuze kunteera. Naashutama hariya nyowe ninshutama nimwe ningare ku nkwenda kuzina twahika bagamba amabaare ninyimuka ningyenda nimwihayo. Taine ou waashutami nawe shi? Naaba oshutami nawe obwe tikaashutami nawe nimwihayo nawe naimuka nituzina ku tukuheza kuzina nimugarurayo tinkushutama nawe. Kandi ku bakureba nimpwihwisa nawe nyowe ninganiira n'abandi. Aha. Then okiheza oija okikora ota? Hati nanda kuba nawe nimugamba nawe ahu turiije kubugabwa niinyija kwija kumwakiira ku ndamwakiire. Ku ndamwakiire. Ka waabaire oine obukodyo bwawe. Nkarugamu omu dansi ntakateirwe ngu kugira ngu omutsigazi So hakaba hariho na n'okurwanira bamaraaya bateera. Aboojo bakaba batakurwana nkiro turi omu kibanda eki eky'ebireere bakabihenda mukarwana. Kandi ku naabaire nza kutaaha nkaba otakuumanya. Reero dansi ekaba neenura kuhika aha shaaha mwenda. Mwenda gw'ekiro? Obwo abamwe nibaba bagwijagiire obwana bwahuumwire mbwenu yayeshungwire abazini baayo. Nawe omwishiki naamanya oku ndikuzina nawe. Shaaha mwenda habaho ki? Kye! Okuzina kukaba okuzina kandi aho nkaba otakundebera ngu niinyija kukoraho eby'obushambani. Obu shaaha mwenda zikiteerera ninza kuza omuri ikumi, mugarure nza nyeganiiza mpora mpora. Ngyenda hatariho kumanya ahabw'okuba tinkwenda enduuru yaabo bakankwata obubi bakanteerera nk'omuhanda, ninyowe naataaha. So ku mwabaire muba nimuzina omurabiramu? Omurabiramu okiheza, okiheza okiheza omugarura aha mwanya gwe ashutama, hacwaho nk'edakiika 30 eshaaha oshora nawe akutaireho eriisho akukuratiire. Takunkuratira nawe. Naaba we naatebeekana ahabw'okuba omanya ku akunkuratira nibaija kutumanya. Nangwa ekiro ekyo nkaba ntakubaasa kuba nawe. Okay. Aa, nyowe naataaha. Mwikirizana nka nyenkyakare? Eh, nka nyenkyakare hati titukwenda. Obwe nikimanyisa ngu dansi eya nyenkyakare toragizine? Eh, tindagizine. Twine oku turabugabugane hatariho na dansi. Okay. Eh, nyine akaju kangye aho. Muri oburamu? Beitu iwe noozaana nondeeba nanangye. Hati. Aba nyoko na mukuru waawe baija ngu otatugambisa busha. Eh, ngu otatugambisa busha. Nikwo kwija omuka hati nyija obwe nkaaga n'ena bikaba biri ebiro abiri na bitaano. Hati n'okuhandiikwa bakaba nibahandiikwa nk'oku okureba nibahandiika omu makanisa tiinyija. Mukuru wangye atwara akatabo k'okubatizibwa. Ishe nawe atwara akatabo k'omwishiki bazayo bahandiikwa bombi. Omwishiki tazayo nanye tinzayo. Bahandiikisa omwishiki ishe w'omwojo ahandiikisa omwojo omwishiki nawe omwishiki ahandiikisa omwishiki we. Kwakuza ebiro biti ku bitereire ebiro abiri na mukaaga ebiro abiri na bishatu nyija. Eby'okwakangahi? By'okwakana. Nkaaga n'ena. Nibwe naahingirwa. Hati nyija nshanga nyija bitakahikire mbanza nkaba nyine akaju kangye nteera omushojwa nkashakaara nkahunduuza nkashemeza. Otyo. Ebiro bihika tugyenda tuza kugaitwa nkagaiturwa nkagaiturwa ku abagabo baza batuhaire okugaitira aha bikungu kwonka mbwenu nkyerererwa omwahuri ogwo akaba ari owakabiri nagaitiraho nkyerererwa kwija kushoma eby'obushwere. Asigaye aragiira ati ogu omwana ogu omutsigazi ogu aine ekyezo atanshanga ekabira. Mbwenu nshoberwa kashi kabira omwishiki ndamugira nta? Kumufunya nkamutwara ngyenda kumpika owa ishe mugambira ati enkyakare nituza kuhandiikwa nituza kwegyesibwa ati ati omwishiki wangye tokumutwara n'ebigyere. Ati n'orundi emotoka ekumutwara akaba ari omushaho w'amaani. Hakaba hariho omusiraamu akaba ari nanka aho mpaho Kitagata akaba aine akamotoka. Hati ngamba n'omwana mukuru wangye azayo akareeba akamotoka. Twija nyowe ntyo omu kasheeshe nsitamamu nza ow'eishe asitamamu ab'omukama mba ondiijo. Tugyenda twegyesibwa. Kabira. Kabira turugayo. Ngaruka nyija Musya nkare. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera beitu esabiiti erikwija Mukama ku araabe akikunzire ahi twahenderera niho turatandikire. Obwahati reka tuhenderere aho na Debate Komujuni. Nyine Emmanuel Mucunguzi aha kamera na Gerard Katusabe omu kutereeza ebishushani. Puroguraamu Nireeba Ahindukire erikuba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro eija egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Mbwenu muraare gye. Twaba turi omuri Mitooma, omuri Mutara, omuri Nyaruzinga, omuri Kataho kandi omuri Mutara. Mugumeho.